Chwng tini phai sokphaijak Panboa amchaio. Bukhuk khoroksa sak hamya kwlaiwi nogo kwlaijak bisi tham romboi. Chwng bini nogo phai sokphaijak. Naidi bini nok rok kakak mukak dewal ni nok rogo kichik michik haino sorkarni simi bo kuno mungsa manthai nok mungsa phano maya tabuk suk jora. Mikhon loti tanoi sal phaikhe bolongo thangoi tanoi bazaro twlangoi phaloi chai tongnai. Abo hai kheno bini mangsong bisna kwlaijak bukhuk Chandra Bwrwi Debbarma bisi tham romoi naiphainai khoroksa kwrwi, chubanai khoroksa kwrwi. Phiyaba petua neta rok, Pasighat neta rok election ni time o hinkhe vote sanani bagwi phaio, chwngno vote ridi, kok riwi kwlango, mohai khai rinai, hai khai rinai, nok rinai. Phiyaba tabuk je jorao bukhuk Chandra Bwrwi kwlaijak bisnao chubanai naiphainai khoroksa neta kwrwi. Ni bagwi wngkha ba busu bisi roma hai khe sak hamya wngwi tongkha kisa. Abo 3 bosor wng tongkha bo ta ang bo saimaya bo bahai jani manwi bo wngkha ang joto ang guruk baikha duniya guruk baikha hamni jimaniya. Tam khaijina tabuk. Hwnkhe doctor rok joto jaga ra naibaikha? Joto jaga naibaikha. Bo jaga, bo jaga thangwi naijakha? Khulai logo thangwi naijakbaikha. Agartala GB Saha nok rok thangwi de naijak? Aro simi thangmaya lang goro thangmaya ko. Busu rok baro hani no sak hamya mo? 3 bosor wng tongkha. Kebo phano naiwi naiphainai rok phano phaikha? Kebo phainai kwrwi, je waisa bo phaimani je somoi. Mohai neta rok ba montri rok kebo? Kebo phainai kwrwi. Chubachu rokni bagwi kebo phaiya? Hwnkhe main khe to tabuk to nwng to check up khaijakna muchung tongo, chikitsa khaijakna muchung tongo, rang puisa kwrwini bagwi se ma tongjago hai khe. Hwnkhe lukurokno nwng tamo kok kwcharnani muchung? Lukurokno ang saijo paijo naibo se maya hwnkhe tei tamo khainai bo. Emne nogo nwng saichung da? Saichung no. Nini logi song kwrwi? Ning bolongo thango, nogo tongna somoi kwrwi ning ba. Bo tam samung rok khlai? Muya mikhon tanwi chao, haikhe nwng tei tamo khaina sa, sa thugwi se bolongo. Nini sinimung kisa sakha nini mung? Ani mung da Chandramuri. Chandramuri Debbarma. Je tini o sak hamya wngwi tongnai thongor kwlaijak. Bini tamo kwlai nwng ba tam? Buma kwlaio bo. Oh, buma. Bo sak hamya wngmani busurok baro khna? 3 bosor kai tongkha. Puila tamo wngmani bini sak hamya? O bahaio kasa wngmani. Naikha. Nai kumaya. Boro boro thangkha? Ma thangkha bwle jo, ompi ni bai sungya poto thangkha. Agartala lai poto thangkha. Tei bo hamya? Hamya. Hwnkhe kebo kami neta rok tongnai rok ba montri tongnai rok kebo phai nokno na naiphaikha? Naiphaiya. Kebo chubachu khainai kwrwi? Kwrwi khu baba, tabuk se poto. Hwnkhe tabuk lukurokno tamo kok kwcharna muchung? Saijo paijo wngkha kha hwnkhe ba, je rinai kha tongnai borok rina khai rithu. Rikhe ba nwngbo kisa chubachu mano? Ang bo kisa chubachu mano ta. Doctor kaham bai nairiwi bini sak da hamri mano. Hai hinwi lukurokno kobogo. Kobogo ta. Emne election ni time rogo hwnkhe vote ni jora rogo hwnkhe vote sanani bagwi phada phai neta rok. Para para kawai kanoi chuno vote didi mohai rok hinwi phada phai. Ha? Phaio. Phaio na? Phaio. Hwnkhe tabuk je hamya kwlai tongmani, aswk bosor hamya kwlai tongmani, kebo phano khobor, khoj khobor nai naiya. Nanai kwrwi ba. Hwnkhe borokni nukhungo bahai khe tabuk chori tong ba, sabo ajiwi rok chari? Bwsarok aji tai ko, bono o bahai khe dogo soi thongor kang thang kai muya mikhon sar thugwi naituk jago. O hanya no bo borok bahai khe saichung nai sinai ba.